Oke guys, saya ucapkan selamat sore ya. Masih bareng Ane yang punya Pulen TV. Pulen. Nah, kita di mari nih. Kangen banget sama kawan Ane. Zaman jebot. Zaman ngangon sampi. Nah, kalau dia ngangon kambing. Tuh, orangnya. Pengen berketemu. Udah lama banget. Tahu dia masih sehat kagak. Mudah-mudahan sehat ya. Jangan lupa like, subscribe, comment, and share. Bareng Ane, Pulen TV. Pulen. Ini burung perkutut warna putih semua. Bunyinya bagus banget. Yalah. Pokoknya punya burung mah itu tambah semangat. Ya, di mari nih burung bagus nih. Bukannya burung yang mantap. Ngomong-ngomong, nih kangen banget punya temen nih, pengen ketemu sama temen aneh. Kurang jauh, kurang sono pokoknya mah. Tahu kalau sekarang dia udah tersosor, mudahan pada sehat aja dia. Ini udah, kita ngelongok ke sono kali dia ada. Ya. Gue pengen ngimpi-ngimpi ketemu orang itu, pengen berketemu sama dia. Rasanya, makan orang pengen kadang-kadang. Saking lamanya, tahun 97 sampai sekarang belum ketemu. Gimana kabarnya? Sampai jempling. Gue juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Kalau nggak salah, Baba. Masih biasa aja loh. Masya Allah. Duduk. Boleh duduk? Ya elah. Di mari. Oh, kalau di sana. Emang orang dulu sampai sekarang, zaman dulu sampai sekarang ini. Udah dah lu jangan banyak ngomong, udah duduk dah. Resep kita duduk di balai. Nih. Ini teman sehidup semati. Gue hidup dia mati. Lu tega emen. Kalau mati semuanya ngubur siapa? Lu coba itu. Masih di awang-awang kita ge sama baba. Iya. Ntar dulu namanya lupa. Sam, ma, ama, susu, em. Tuh. Masum. Masum. Iya. Masya Allah Masum. Kalau kemana baik sih lu? Lah, PA-nya masih ada aja di bawah. Tahu sendiri kan zaman ngon sampi dulu. Iya, waktu gua ngangon kambing. Apa lu mau gawe lu ngon kambing doang. Dan ngapain lagi? Ya elah elah Masum, gua kangen banget sama lu. Ini ngomong-ngomong lu dari mana? Mau kemana? Dari rumah. Heeh. Tadi udah ngoncolok bae no. Gua punya burung cepati 2 biji. Lu bahasa lu belum maling ngoncolok gak apa sih? Angka ungkung. Ya ilah ilah bilang aja. Ingin bertemu dan silaturahmi. Dengan daku. Lah iya, sampai lama sekali. Buset. Sekian lama Oh, mantap. aku menunggu. Besok lu ngikut gua. Namanya di recording. Bayar listrik. Mudeng. Bagian pulungnya mana baru ketemu sama listrik. Bisa tega bener sama gua. Lagu mah lagu begitu mah udah lumrah tuh lagu Rhoma Irama. Enak tuh. Nah emang parpor itu Nah tuh. iya nggak kata cucian mana tuh. Cucian apa sekian? Sekian lama. Iya benar. Emang orang kalau udah tua sekarang rada pikun. Lu jangan nyebut tua lah, biar tua ke setrum gua masih 12 pol. Oh setrumnya? Lah. Orang pun memandang Bang Oo nih. Iya. Bukan wajah yang ganteng. Bukan wajah yang ganteng. Ditatap dari jempol kaki ditatap nih. Iya. Sampai dengkul. Sampai dengkul. Sampai pusar. Sampai pusar. Sampai ngatas. Sampai pala uban mulu. Itu mulu yang dilihat bukan wajah kita, Sum. Bina-bina temen sih. Gua kira lu pakai soun lu. Dulunya emak kita. Heeh. Ngidam sayur soun. Sayur soun. Ada ikan, Ada ikan dipinggirin. dipinggirin. Ada ikan gabus dipinggirin. Pinggirin. Ada sop dipinggirin. Dipinggirin. Soun mah yang kita makan, yang kita makan. Makanya jangan kepala. Puguh saya hitungnya soun-sounnya. Lah uban kayak rambut. Ngomong-ngomong ini bini udah masih satu lu berapa? Alhamdulillah bini mah. Bini mah namanya satu. Satu di Cikarang, satu di Kerawang, satu di Tangerang, satu lagi di Cikande. Buka pintu bini temen lu, Sam. Gua nanya bini lu berapa? Bini satu. Masya Allah. Masa Allah bebudak lu terus-terusin. Lidah gua mah kadang-kadang kepletot. Emang belum malik dari dulu. Itu gua kangen banget oh lagu itu tuh. Lagu apa sok? Lagu Rita Sugimanto. Sugiarto. Iya, itu. Apa judulnya? Yang kata judulnya begini lagunya. Beranaklah sayang, hati-hati di jamban. Kata bur tuh merenang. Itu bagaimana sih lagunya? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Berarti udah diganti. Emang begono lagunya. Jadi aku nggak minta ondel-ondel. Kalau ondel-ondel kata dia minta kolot. Eh, itu kayak orang. Kolot diambilin bewe ondel atu-atunya Ya, aku nggak minta ondel-ondel. oleh-oleh. Ya oleh dari mana ondel-ondel? Angka kungguk doang. Angka kungguk lagi baik. Malis. Emang kau Ada. Lu masih inget zaman sekarang dulu baik? Masih nge-MC? Alhamdulillah masih. Iya. Kemarin juga diundang. Alhamdulillah. Walaupun situasi COVID-19 ini, job masih ada. Alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah. Ini kalau nggak salah nih, dulu tahun 2000, ya kan 2012. Betet. Buset. Bukan di betet, Apa tuh? Soang. Betul. Iya. Masih ingat bae lu, Sok. Iya. Jadi kalau nggak salah tahun bukannya tahun 2000, tahun 1912. Dia dipanggil sama Bupati Bekasi. Bener nggak? Eta. Tahun 2000 apa 15 dia panggil lagi sama Gubernur DKI. Tuh. Gue hebat gak ketangkep tuh. Emang daya tangkap lu masih inget. Lah iya. Waktu bakalnya besok nih tahun 2022 nih bakalnya dipanggil lagi nih Ini aslinya. sama Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Jangan ampe. Ramenya kalau ada lu nih. Kagak mau yang begitu mah. Nih gua ngomong-ngomong mau nanya sama lu. Iya. Lu mauan di neraka apa mauan di surga? Insya Allah surga. Ah, gua mau mauan di neraka. Lu sombong amat. Cek, di surga mah sepi, kalau di neraka mah enak, banyak orang dagang es laku. Iya bener. Lah iya, Tapi di surga mah wangi. Wangi wangi, enak di neraka. Mau tuh neraka. Ah bisa bae lah. Eh, nggak percaya dagang es laku banget, kita bakal kaya punya mobil. Ini namanya sahabat sejati. Nah, gua sahabat. Yang pertama ya, Iya. sahabat tak akan habis dimakan zaman. Nah, Ini Bang Maksum namanya. Nah. Terima kasih Bang Terima Maksum. kasih, UU. Mudah-mudahan pada sehat ya. Kita jumpa di mari. Oke. Silaturahmi yang baik. Mudah-mudahan. Nah, lu terusin aja dia dulu. Iya. Lu mau nggak ke neraka? Kagak mau. Nggak mau? Nggak. Jadi lu nggak mau ke neraka? Lu mau di surga? Surga gua. Miskin. Kalau kata begitu ngisri gimana? Udah, lu mau aja dah. Ya. Ya mau aja apa? Iya. Iya ah, dah. mau. Mau. Ah, gua mau gak di neraka. Enakan di surga. Ini begon sama sentimen sama gua. Ya, tolol lu. Udah jatuh ketiban teraja. Eh, gua mau gak di neraka panas. Enakan surga adem. Lu begon sih? Lah muka lu udah ketahuan. Bukan neraka. Oke, kita mau banyol ya. Iya. Kalau orang banyol Iya. sering ketawa, Sering ketawa. sering tepuk tangan, sehat Alhamdulillah. jiwa dan raga. Nah, Contohnya hari ini, Iya. kita mesti bertemu dengan Bapak Alhamdulillah Maksum, ya. Dari dulu sampai sekarang masih kelihatan tampan. Tampan. Dilihat dari sedotan. Lo ya ngangkat-ngangkat itu ngejatoin, oh. Kagak ada orang. Enggak ada orang ya. Anggap aja ini codot semua. Gua juga. Oke deh, oh ya. Oke, yes. Ngomong-ngomong, ngomong-ngomong ente mau kemana? Kita mau tugas negara dulu. Waduh, sok lu udah kayak ya ilah pegawai negara, anu aja negara lu. Tugas negara dulu. Iya namanya presidenan. Tugas negara dulu. Pas pampres. Nyari ribuan buat nyari sebakul nasi, som. Gua kagak sangka lu jadi menteri agama. Mau bisa makanya kita mau kagak. Hebat lu, hebat dah. Gua kagak sangka lu. Sekarang jadi tugas negara. Dari dulu cita-cita memang begitu. Ini yang jadi mandor. Mandor. Iya. Enak. Wah, mandor lu ketemu orang mulu, males gua. Ya, bukan mandor itu, bukan mandor pasar. Mandor apa tuh? Mandor kuburan. Ujung kunang sepi jempling. Cuma tulang kebahagiaan. Ujung alun. Oke deh, oh. Oke guys, ngomong-ngomong Oke deh. mau jalan dulu aneh. Iya deh, hati-hati Biasa deh. ada tugas negara. Salam sama keluarga ente deh. Oh siap, maaf. Bilang udah ketemu sama sahabat lama, Bang Maksum. Pokoknya bermaksud tetap sehat, sukses, sehat selalu. Oke, terima Oke. kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati di jamban, jalan. Yo. Oke. Di jalan jalan.